Evet, kuru öksürük ve grip için yeni bir tarif. Bir kaşık tereyağını, normalde tavada yapardım ama cezvede de yapacağım. Eriteceğim ve keçi boynuzu pekmezinden bir miktar dökeceğim. Evet, altını yakıyoruz. Tereyağı erimesini bekliyoruz. Evet, tereyağımız eriyor. Yakmayacağım. Sadece erimesini sağlayacağım. Evet. Tabii köy tereyağı. Pekmezde evde yapılmış pekmez daha güzel. Ama ben tahmin edemedim. Evet, bu şekilde erittik. Yanması zararlı dedikleri için yakmıyorum. Sadece erittim ve keçi boynuzu pekmezinden bir miktar atıyorum. Köpürünceye kadar kaynatacağım. Yaklaşık bir bardak kadar atılması gerekiyor. Fazla dakikalarca kaynatmayacağım. Üstünde durarak taşmayacak şekilde, çabuk taşabiliyor burada. Evet, bunu bu şekilde kaynatıyorum. Ya daha önce sarımsakla limonla yaptım, çok etkili ama onu çocuğa içiremedim. Kendim içtim, midem çok ağrıdı. Bu hem mideye bir zararı yok, yani kolay içilebilen, kolay kullanılabilen bir yöntem. O yüzden tekrar bunu da yapmak istedim. Çok gördüm, bayağı tarifler gördüm, eskilerden yapılmış. Yine eski bir yöntem. Ya öyle bir öksürük ilacı bile etkisini gösteremiyor. Kuru bir öksürük. Ondan faydalanacağımızı umuyorum. Bunu ilk deniyorum. Sarımsakla limon daha önce denedim, çok etkili ama işte tansiyon ve mide sorunu olanlar için büyük bir problem, mide artıyor. Bu mideye de faydalı olacak. Evet, yaklaşık bir dakika kadar kaynattım. Bir tava dolduracağım bunu. Çok soğumadan ılık bir şekilde. Sabah bir kaşık, akşam bir kaşık şeklinde kullanılıyor. Evet, iyice köpürmeye başladı. Evet, şimdi söndüreceğim. Taşlarını kısıyorum altına. Evet, altını söndürüyorum. Evet, böyle bir kaba koydum. Biraz ılımasını bekliyorum. Kapağını da kapatacağım. Ama şimdilik aralık bırakayım.
2 çay kaşığı zencefil. Aslında bir tane yeterli, acı olacak 2 ama zencefil öksürüğe çok etkisi var. Balla karıştırıp yiyordum daha önceleri. Bunu dediğim gibi ilk kez deneyeceğim. Etkisi olacağını umuyorum. Zencefil oldukça acı, bazen çaylara da yeşil çay içerken atıyorum. Çocuğa da vereceğim bundan. Sarımsak ne yaptığımı yiyemedik. Çocuk da yiyemedi. Benim midem ağrıdı. Ona da acı geldi. O yüzden tekrar bunu yaptım. Evet, bu şekilde. Bu faydası olacak. İyice öksürükten baya zorlanıyorum. O yaptığım sarımsağı artık çorbalarda kullanırım. Yiyemedim ben. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer böyle bir sorununuz varsa denemenizde fayda var. Bir zararı yok. En azından bunda yemesi de zor değil, kolay. Tavsiye ederim. Hoşça kalın.